Bore da a chroeso chi bore yma eto yn enw'n Arglwydd Iesu Grist. Mae'n dda cael dod at ein gilydd. Croeso hefyd i bob un sydd yn ymuno efo ni ar y we. Mae'n dda cael eich cwmni chi ac yn gweddio byddwch chi efo ni'n yn profi bendith yr arglwydd y bore yma. Yn ystod yr wythnos diwetha, mi nath un teulu yn yr eglwys wynebu colled a dyn ni'n cydymdeimlo'n fawr efo Carys a Nia, dych chi yn gweddio ni, ac yn sicr fe ddaw mwy o wybodaeth yn ystod yr wythnos am unrhyw drefniadau. Ond yn y cyfamser, os chi'n cysylltu efo nhw, cofiwch bod ni'n byw yn nyddiau y pandemig o hyd. Byddwch yn ofalus wrth gysylltu efo nhw i barchu rheolau ac i wneud siŵr bod ni'n amddiffyn pawb rhag yr afiechyd yma. Yn y cyfamser, mae cyfarfodydd yr eglwys yn mynd i fod yn parhau. Da ni'n parhau yma yn Rhiwlas ar y Sul, a mi fydd cyfarfod gweddi nos Fercher, a wedyn da ni'n gobeithio cyn bo hir wrth i'r tymor ail ddechrau. Mi fydd pethau fel yr ysgol Sul a Cyffro a Seler yn ail gychwyn, a mi ddaw gwybodaeth am pryd mae'r gwahanol gyfarfodydd yn cychwyn. Gadwch i mi ddarllen ychydig o eiriau nath yr Arglwydd Iesu Grist i deud. Peidiwch â phryderu am eich bywyd, beth yw fwyta neu yfed, nac am eich corff, beth yw wisgo. Oneros mwy i fywyd rhywun na bwyd a mwy i'w gorff na dillad. Edrychwch ar adar yr awyr, nid ydynt yn hau nac yn medi nac yn casglu i ysguboriau. Ac eto mae eich tad nefol yn ei bwydo. Onid ydych chi yn llawer mwy gwerthfawr na hwy. A pryn ohonoch all ychwanegu un funud at ei oes trwy bryderu. Pam yr ydych yn pryderu am ddillad, ystyriwch lili'r maes, pa fodd ymaint yn tyfu, nid ydynt yn llafurio nac yn nyddu, ond rwy'n dweud wrthych, nid oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant wisg i'w chymharu ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly laswellt y maes, sydd yno heddiw ac yfory'n cael ei daflu i'r ffwrn. Ond i llawer mwy y dillada chi o ychydig ffydd. Peidiwch felly â phryderu a dweud beth yr ydym i'w fwyta, neu beth yr ydym i'w yfed, neu beth yr ydym i'w wisgo. Dyna'r holl bethau mae'r cenhedloedd yn eu ceisio. Mae eich tad nefol yn gwybod bod arnoch angen y rhain i gyd. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r y pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chi. Gadwch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein Arglwydd Iesu Grist, wrth blygu Gaerdyfron y bore yma o'r newydd, dyn ni mor ddiolchgar yn bod ni'n dod at un sydd yn fwy na'r byd ac yn fwy na bywyd ei hunan. Yn wir yno ti, y ma gwir fywyd i'w brofi. A dyn ni o dad yn dod at un sydd yn ddoeth, yn dda, ac un yr ydyn ni'n credu sydd yn llywodraethu yn y nefoedd. A dyn ni'n dod o Dduw tad felly i geisio dy lais di bore yma, i geisio clywed beth sydd gyda ti o ddeud. A da ni'n gofyn, os gweli di fo'n dda, bydde di'n gwarchod dros yn calonau, fel yn bod ni'n gallu daddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd, am bod ni'n clywed ar hyn sydd gyda ti o ddeud wrthon ni, fel y byddwn ni'n gallu ymateb a phlygu i dy ewyllus dda di. Clyw ni os gweli di fo'n dda, trwy Iesu Grist ac gogoniant i'w enw. Amen. Gadwch i ni ymuno efo seraffiad yn ef i ganu un harglwyddan gwaredwr. Sanctaidd, sanctaidd,
sanctaidd, Dduw holl a lleog, gyda gwawr y bored a'r chafon fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thregarog, trindod fendigaid yw ein harglwydd ni. Wel, mae braf eich gweld chi gyd, a yr wythnos yma mae yna rhywun yn cael penblwydd, dwi'n meddwl. Oes yna rhywun yn cael penblwydd yr wythnos yma? Daniel. Daniel, wyt ti'n cael dy benblwydd os yma'n dwyt? Ne fo. A fel da ni yn gwneud rwan, mae gynna i adnod arbennig i ti feddwl amdani. A yn yr adnod yma, gei di siarad efo dad a mam amdani wedyn, da ni'n sylweddoli mae Duw sydd wedi'n gwneud ni. Duw sydd wedi'n creu ni. Yr adnod dwi wedi rhoi i ti ydi, mae o Salm 100 a drydydd adnod. Gwybyddwch, na chi air mawr, gwybyddwch. Mae eisiau chi wybod, dyna i gyd mae'r gair mawr na'n ni'n lygu. Gwybyddwch, mae'r arglwydd sydd Dduw. Ef yn gwnaeth, a'i eiddo ef y dim. Ei bobl a defaid ei borfa. Duw pianu, achos mae Duw sydd wedi'n creu ni. A mae hynny yn rhywbeth gret mewn gwirion i ddiwbod amdano fo, achos fyddwn ni'n meddwl chydig bach am hynny yn ystod y bregeth. Ac i ddweud y gwir, dwi eisiau siarad efo chi'r plant, a dwi eisiau i chi feddwl am
Os na rhywbeth yn eich poeni chi weithiau, ddim eisiau chi ddeud, ond os na rhywbeth yn eich poeni chi weithiau. Weithiau mae ambell un yn dweud na, dim byd yn eich poeni chi, mae'ch bywyd chi'n braf iawn, ond weithiau mae yna bethau, da ni'n mynd siŵr amdano fo. Pen ysgol, ymhen wsnos, da chi'n cael mynd nôl i'r ysgol. Da chi'n edrych ymlaen? Mae'n siŵr bod yna edrych ymlaen, gael gweld eich ffrindiau eto ac yn y blaen, ac eto, da ni'n gallu poeni am bethau fel yna. A mae gwybod bod Duw wedi'n gwneud ni a bod o yn gofalu amdano ni, mae fo sy'n pianu, yn gallu bod yn help pan da ni yn meddwl am y pethau yma. Mae yna hanes, a dwi'n gwybod da chi wedi clywed yr hanes mae'r blaen, ond dwi wedi dewis hanes am ddynes arbennig. Mae yna lun ohoni ar gael. Dy'r llun ddim yn glir iawn. Mae llun ohoni yn wraig ifanc fanne, a mae llun ohoni hi yn wraig hun yn ymyl. A mae hi'n edrych yn hapus, yn dydi? Mae'n gwenu. Mae'n gwenu fyny fanne. Mae'n edrych yn hapus. I henw hi oedd Cori Ten Boom. Ac bod hi'n edrych yn hapus, doedd bywyd ddim bob amser yn hawdd iddi hi. Gath ei amser anodd ofnadwy ar rai adegau. A pan oedd yr amser anodd yn dod, oedd hi'n cofio stori, neu cofio rhywbeth ddigwyddodd pan oedd hi'n blentyn. Oedd hi'n blentyn ac oedd hi'n gorfod mynd ar siwrne ar y tren. Ac oedd hi'n trio meddwl, diar mi, be dwi angen i fynd ar siwrne ar y tren ydy tocyn. Tocyn i fynd ar y siwrne'n iawn. Ac oedd hi'n poeni am y tocyn yma. Mae'n troi ti thad a mae dad, gair tocyn i fynd ar y tren. A dyma i thad yn dweud i, Cori, mae rhaid i ti aros rwan. Pai ti poeni, jyst trystiad i fi. A wedyn oedd hi'n gadael y tŷ i fynd draw i'r orsaf a dweud, Dad, gair tocyn rwan. Na, aros di trystiad i fi. Ac oedd hi'n mynd siŵr os oedd hi'n mynd i fod efo'r tocyn i fynd ar y tren. Ac oedd hi'n poeni. Ac wrth fynd, oedd hi'n mynd yn y cerbyd draw am y stesion a gofyn eto i thad, Dad, ble mae'r tocyn? A'i thad wneud, pai ti poeni, trystiad i fi. A dyma'i cyrraedd y stesion, ac oedd hi ar fi'n camu ar y tren. A pan oedd hi yn camu ar y tren, dyma dad yn mynd i'w foced, dyma o'n tynnu'r tocyn allan a roi'r tocyn iddi hi. A mi gafodd hi fynd yn iawn. A doedd hi ddim eisiau poeni. Oedd ddim angen poeni fo'n llaw. Oedd dad yn gofalu amdani ac oedd ganddo fo'r tocyn. Ac oedd yn rhoi'r tocyn iddi pan oedd eisiau. A pan da ni'n meddwl am bethau sydd yn mynd i ddigwydd i ni a da ni'n poeni amdani nhw. A Dyw'n gofyn i ni drystio fo. A pan mae'r amser yn dod i ni wynebu, beth bynnag ydy o, falle mynd i'r ysgol, ac meddwl, wel, pwy di'r athrawes neu'r athro newydd dwi'n mynd i gael, os na rhywun newydd yn mynd i fod yn y dosbarth, sut mae pethau'n mynd i fod, a da ni'n mynd siŵr iawn. Just trystio Duw. A mae Dyw'n dweud, pan mae'r amser yn dod, mi fyddai'n gofalu amdano chi, a mi fydd popeth yn dda. A dyna da ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fo yn y gwasanaeth rwan. Mae yna daflen gynnwch chi i'w llenwi yn ystod y bregeth, lle fyddwch chi'n gallu gobeithio dilyn rhywfaint o beth sydd yn cael ei ddeud gyna i am y ffaith fod Duw yn gofalu, fod Duw yn llywodraethu. Felly, cymwch y daflen a llenwch chi. Ac os ydych chi'n llenwi hi, wel, dowch chi ddangos i fi ar y diwedd, a fydda i wrth y modd yn gweld os ydych chi wedi gallu llenwi y daflen yna. Reit, da ni am droi at y gair rwan. Dwi am ddarllen. Darllen o llyfr Habacuc. Di Habacuc ddim yn un o'r llyfrau da ni'n troi ato fo mor aml a hynny. Sy'n cael trafferth i ffeindio fo, mae o rhwng Nahum a Zephaniah, os di hynny'n helpu chi. Llyfr Habacuc.
A dwi'n darllen y benod gyntaf a'r adnod gyntaf yn yr ail benod. Mi oedd Habacuc yn byw mewn oes dy pethau ddim yn dda iawn. Oedd na lot o anewioldeb o gwmpas yn Jwda lle oedd yn byw, pobl ddim yn dilyn Duw ac yn y blaen, ac oedd yn meddwl be ar y ddaear sydd yn digwydd. Ac yn bo hir, oedd byddin Babylon yn mynd i ddod, ac oedd y fyddin yma yn mynd i fod yn concro Jwda a cymryd y bobl i ffwrdd o Jerusalem. Yr oracl a dderbyniodd Habacuc y proffwyd mewn gweledigaeth. Am ba hyd arglwydd y gwyddaf am gymorth a thithau heb wrando, ac y llefaf arnat trais a thithau heb waredu. Pam y peri i mi edrych ar ddrygioni a gwneud i mi weld trallod? Anrhaith a thrais sydd o'n blaen, cynnen a therfysg yn codi. Am hynny a'r gyfraith yn ddirym, ac nid yw cyfiawnder byth yn llwyddo. Yn wir mae drygionus yn amgylchu'r cyfiawn, a daw cyfiawnder allan yn wyrgam. Di hwnna'n swnio fel yn byd ni falle, yndi? Ateb yr arglwydd. Edrychwch ymysg y cenhedloedd a sylwch. Rhyfeddwch a byddwch wedi'ch syfrdanu, oherwydd yn eich dyddiau chi, rwyf am gwneud gwaith na choeliach pe dywedid wrthych. Oherwydd wele yr rwyf yn codi'r Caldeaid, y genedl greulon a gwyllt sy'n ymdaith ledled y ddaear, i feddiannu cartrefi nad ydynt yn eiddo iddynt, arswydus ac ofnadwy ydynt, yn dilyn eu rheolau a'i hawdurdod eu hunain. Y mae ei meirch yn gyflymach na'r llewpard, yn ddycnach na bleiddiaid y bore, na bleiddiaid yr hwyr, ac yn ysu am y fynd. Daw ei farchogion o bell, yn ehedeg fel fwltyr yn brysio at ysglyfaeth. Dont i gyd i dreisio a bydd dychryn o'i blaen, casglant geithio'n rif y tywod, gwawdiant frenhinoedd a dirmygant arweinwyr. Dirmygant bob amddiffynfa, a gosod gwarchau y meddiannu, yna rhithrant heibio fel gwynt, dynion euog a wnant y dduw o'i nerth. A Duw yn dweud bod Babylon yn mynd i ddod, bod Babylon yn mynd i goncro. Mae hwn yn swnio'n beth ofnadwy yn dydi. Mae'n swnio'n beth dychrynllyd, felly mae Habacuc yn ymateb. Onid wyt ti erioed o arglwydd, fy nyw sanctaidd na fyddi farw? O arglwydd, ti a'i penododd i farn. O graig, ti a'n dewisodd i ddwyn cerydd. Ti sydd athlygaid yn rhy bur i edrych ar ddrwg, ac na elli oddef cymori. Pam y goddefi bobl drwy llodrus? A bod yn ddistaw pan fydd y drygionus yn traflyncu un mwy cyfiawn ag ef ei hun? Pam y gwneud bobl fel pysgod y môr, fel ymlusgiaid, heb neb i'w rheoli? Coda hwy fyny a bach, bob un ohonynt, a'i dal mewn rhwydau, a'i casglu a llys grwydau. Yna mae'n llawenhau ac yn gorfoleddu, yn cyflwyno aberth i'w rhwydau ac yn arogl darthu i'r llys grwydau, a mae trwyddyn twy y caiff fyw'n fras a bwyta'n foethus. A ydyw felly i wagio'r rhwydau'n ddi-ddiwedd, a lladd cenhedloedd yn ddi-dostyr. Safaf ar fy nisgwylfa, a chymryd fy safle ar y tŵr. Syllaf i weld beth o ddywed wrthyf, a beth fydd ei ateb i'm cwyn. Dyma air yr arglwydd.
Chi'n gweld Habacuc fan yn wynebu problem. Problem drygioni. A Duw fod petai'n gadael i'r drygioni fod ar gynnydd. Ac mae'n aros, mae'n gorffen trwydded, reit, dwi'n mynd i sefyll, dwi'n mynd i aros, dwi'n mynd i weld be mae Duw'n ddweud pan dwi yn cwyno wrtho fo. Gadwch i ni ganu cyn troi at yr arglwydd mewn gweddi. Dyma Emyn sydd yn sôn am rai o'r problemau da ni'n wynebu, ac eto mae Duw'n ffyddlon yn hyn i gyd. Ar yrfa bywyd yn y byd, a'i threuon enbyd hi, o ddydd i ddydd, a ddawodd o leini'r nef i ni. Gadwch i ni droi at Duw mewn gweddi, gadewch i ni weddio. Ar yrfa bywyd yn y byd, a'i threuon enbyd hi. Arglwydd, da ni yn troi at ti ac yn ceisio y goleuni hwnnw, goleuni'r nef sydd gyda ti ar ein cyfer ni, yng nghanol bywyd sydd yn gallu bod yn ddigon anodd ar adegau. Da ni'n troi'n golwg ar hyn o bryd i geisio atgoffa'n hynna'n dy fod ti o arglwydd yn dy nefoedd yn llywodraethu mewn cyfiawnder. Rwy ti sy'n gwybod y diwedd o'r dechrau wedi trefnu pob peth yn dda. Ac arna fedrwn ni ddim gweld ystyr pethau. Er yn bod ni'n aml mewn dryswch. Eto, da ni yn dymuno credu y bore yma o'r newydd. Dy fod ti yn dal a dy ddwylo ar yr awennau. Dy fod ti o Dduw Tad yn parhau i lywodraethu. A dy fod ti ryw ddydd yn mynd i ddwyn daioni rhyfeddol i'r golwg. Daioni ynglyn â'n hoes ni ac ynglyn â'r bywydau yr ydyn ni yn ei byw o Dduw yn Tad. Wrth ddod ata ti, da ni'n dod o ganol byd lle mae yna bethau
difrifol yn digwydd o ddiwn tad. Wrth feddwl am y gofid sydd yn Affganistan ar hyn o bryd. Da ni'n cyfaddau at ydyn ni ddim yn deall, ac eto da ni'n dymuno sefyll yn ôl a gweld be wyt ti am ei wneud yng nghanol y sefyllfa ofnadwy yna. Da ni'n cofio bod yna eraill, fel yn Haiti, sydd wedi dioddau oherwydd daeargryn ac yna tywydd difrifol, glawogydd difrifol. Ac arglwydd, mae yna lefydd eraill yn y byd sydd yn profi pob math o broblemau. A da ni o ddiwn tad yn bywydau ni'n gorfod wynebu yn awsterau, a pethau anodd tu hwnt ar adegau, a ddim yn siŵr o ddiw beth i wneud. Ac felly, da ni'n diolch dy fod ti'n gallu camu mewn un sefyllfaoedd ni. A dy fod ti'n gallu rhoi i ni y tangnefau sydd ei angen a'r hyder i bwyso arna ti. Da ni o arglwydd felly yn dod gan gyfaddef na da ni'n mynheiddu trigareth. Da ni'n dod o ddiwn tad yn ymwybodol nad wyt ti ddim mewn dyled i neb ohonom. Yn wir, rydyn ni yn ôl am dy ogoniant. Pob un ohono ni wedi crwydro allan o dy lwybrau di. A bydden ni ddim yn synnu o ddiwn tad, pe bydden ni'n dysgu dy fod ti wedi troi cefn ar y byd, a gadael y byd jyst i fynd i anrefn llwyr. Ac eto dwyt ti ddim wedi troi cefn. Dwyt ti ddim wedi cefnu arno ni. A a'r prawf o hynny ddiwn tad ydy ti ddanfon dy fab, dy unig anedig fab i'r byd. A hwnnw nid i gondemnio'r byd, ond fel yr achubyd y byd trwyddo ef. Da ni'n cofio eto bore yma. Mae gwaith mawr yr arglwydd wrth ddod i'r byd oedd i fyw y bywyd sanctaidd yna fedrwn ni mwy fyw o ddiwn tad. Ac yna i wynebu canlyniad yn bywydau ansanctaidd ni, trosto ni ar y groes, a thalu iawn am yn beian pechodau ni i gyd. A da ni mor ddiolchgar i fod wedi gwneud hyn a'i wneud o'n llwyddiannus, ac wedi atgyfodi y trydydd dydd yn goncwero'r angau. A concro angau nid jyst iddo fo'i hun, ond hefyd erin mwyn ni. Rhoi ni'r ffydd y bore yma i gredu yn harglwydd a'n gwaredwr. Rhoi ni'r gras i fedru pwyso arno fo o'r newydd. Ac wrth ddod felly, da ni efo mesur o hyder yn dymuno cyflwyno i ti yr anghenion mawr sy'n pwyso arno ni. Da ni cyflwyno i ti rwan yr rhai sydd mewn galar, gan weddio bydde di yn gwylio drostyn nhw. Da ni'n meddwl yn arbennig o ddiwn tad am deulu'r eglwys hon ac yn cyflwyno i ti Cares a Nia. Yn ddiolchgar am bob gofal gafodd Gareth ac am bob cariad ddangoswyd iddo fo. Yn ddiolchgar o ddiwn tad am dan y fo ac yn gweddio y bydde di yn gysur ac yn gymorth i'r teulu ar hyn o bryd. Yr un modd o ddiwn tad, da ni'n gweddio dros eraill sydd mewn galar ar hyn o bryd. Gan ddymuno y bydde di yn dod atyn nhw ac y bydden nhw'n profi tangnefedd a chysur a cymorth ar adeg fel hyn. Yr un modd o arglwydd, da ni yn gweddio dros yn byd, yn gweddio dros lywodraethau'r byd ac yn arbennig yn gofyn am i gymorth ddod i rai sydd mewn angen fel yn Haiti. Ac o ddiwn tad hefyd i gymorth ddod i lefydd lle da ni'n gweld regioni ar waith mewn ffordd ofnadwy megis yn Affganistan ac yn gweddio bydde di'n atal regioni ac yn rhoi gallu i arweinwyr llywodraethau'r byd i ddylanwadu mewn ffordd fydd yn rhoi gofal a chysur i'r rhai sydd yn dioddau. Da ni'n gweddio'n arbennig dros Gristnogion yn y wlad honno, wrth iddyn nhw wynebu cyfnod o erlyd mawr. Gad iddyn nhw brofi dy gymorth a dy fendith di.
Ac wrth i ni ystyried beth sydd yn digwydd, ac wrth i ni efallai deimlo ryw ddryswch yn meddyliau. Ysgweli di fod dda, neu di siarad efo ni. Y bore yma, neu di siarad efo ni trwy'r gair am dy lywodraeth di, am dy law ddionus di, yn arwain ac yn bendithio, ac yn dwyn dy bobl i fan lle dyn ni'n cael gweld a phrofi dy ogoniant yn fwy nag erioed o'r blaen. Dyn ni'n gweddio rwan y byddi di yn paratoi'n calonau ni'r eiliad yma i glywed beth sydd gyda ti ddweud. A gada'r gair sydd wedi baratoi ddod y bore yma ato ni mewn nerth ac yn yr ysbryd glân a chydig ar gyhoeddiad mawr. Fel yn bod ni yn dysgu'n well sut mae ymddiried na ti, am bod ni yn dy garu di yn fwy. Llyturdod yw'n tad, clyw yn gweddi, madde'n beie, a derbyn yn diolch am dy ddaioni. Rhoi ni'r gras i fedru gorfoleddu teulu'r ffydd. Gad ni orfoleddu yn yr iachawdwriaeth sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Os da ni'n gweddio'r cyfan trwy Iesu Grist, na arglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Fe gadwch i ni eto ganu cyn i ni droi at y gair. A'r emyn da ni'n ei ganu ydy un o'r emynau enwocaf efallai am Dduw yn trefnu pethau. Rhagluniaeth fawr yn ef. Mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Ac wrth i ni ganu, gadwch i ni ofyn y bydd Duw'n yn helpu ni eto i weld bod ei law o ar yn byd ni. O bore yma, dwi am i ni feddwl am drefn Duw. Ac i wneud hynny, dwi wedi troi at adnod o lyfr Proffwyd Eseia, a phenod 52, y 7fed adnod. Mor weddaidd ar y mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch,
yn datgan daioni, yn cyhoeddi iachawdwriaeth sy'n deud wrth Sion, dy Dduw sy'n teyrnasu. Mi oedd Eseia'n proffwydo am amser oedd yn mynd i fod yn amser anodd iawn. Mi bydde pobl Jwda a Jerusalem wedi cael eu cymeryd ffwrdd i Babylon ac yno am flynyddoedd. A ryw ddryswch yn meddwl ble mae Duw wedi'n anghofio ni. Ac eto oedd o'n deud bod yna amser yn dod pryd bydde yna rai yn ymddangos. Negeswyr yn cyhoeddi heddwch, yn datgan daioni. Mae bron fel bod chi yn gweld dinas dan warchau, a mae'r milwyr yn edrych allan dros y mur. A draw dros y mynyddoedd, mae yna ryw redwr yn dod, rhywun yn rhedeg. A mae'r milwyr yn y ddinas yn gweld bod hwn yn rhedeg efo newyddion da. Mae rhywun yn dod, bydd y gwarchau drosodd, mae rhyddid yn mynd i ddod. A dyna ran o'n waith i. Dyna be mae pregethwyr eisiau wneud. Dyn ni eisiau deud wrth bobl, mae yna newyddion da ar gyfer yn byd ni. A'r newyddion mewn gwirionedd ydy fod Duw yn teyrnasu. Mae o yn llywodraethu fo sy'n rheoli. Dyn ni wedi bod ym mis yma'n edrych rhywfaint ar sut un ydy yn Duw ni. A dyn ni'n troi at y gwirionedd yma. Gwirionedd ar un olwg sydd yn... Wel, mae'n un o'r gwirioneddau mwyaf anodd i ni i'w gredu, ac eto mae o'n wirionedd un o'r mwyaf cysurlon fedrwn ni bwyso arno fo. Y gwirionedd ydy fod Duw yn ben arglwydd. Fod ei llywodraethwr mawr yn nefoedd a'r ddaear. Does dim byd y tu allan i'w lywodraeth. I ni, falle bod y syniad o lywodraeth yn golygu gwahanol bethau. Yn y wlad yma, da ni efo system ddemocrataidd, a bob chydig o flynyddoedd, da ni'n cael etholiadau a llywodraeth newydd yn cael ei dewis. Mewn rhannau eraill o'r byd mae pethau'n wahanol. Weithiau mae yna deulu sydd wedi bod yn llywodraethu ers cenedlaethau, a pan mae un yn marw, mae'r mab neu'r nesaf yn y teulu'n cymryd drosodd. Mewn llefydd eraill, mae yna drefn wahanol. Ond uwch lawr cyfan, mae Duw, fod i'r brenin o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. A dyma y neges mae Eseia yn cael ei chyhoeddi i Jwda. A mi ddewn ni nôl at Eseia ymhellach ymlaen yn y bregeth. Ond sut ydych chi'n ymateb i'r syniad fod Duw yn rheoli, yn llywodraethu? Mae'r syniad yma, neu mae'r gwirionedd yma, wedi bod yn broblem i bobl erioed. Ond yn dydd ni efallai, mae'r gwirionedd yn arbennig o anodd, am o leiaf y ddau reswm. Yn gyntaf, dyn ni'n hoffi meddwl mae ni sy'n rheoli'n bywydau. I am the master of my fate. I am the captain of my soul. Dyna dyn ni eisiau yn yn bod ni in charge. A mewn oes lle mae hawliau'r unigolyn yn ben, mae clywed fod un arall in charge, fod un arall yn ben, yn gallu bod yn wirionedd chydig bach yn anghyfforddus i ni. Ond mae yna reswm arall hefyd. Os ydy Duw yn ben arglwydd, beth am y Taliban? Beth am y pandemig? Pa fath o Dduw sy'n llywodraethu mewn gwirionedd? Pa mae'r byd yma yn edrych fel sy'n llanast? A mae'n llanast aniwiol yn aml iawn yn tydi? Dyma pam dwi'n deud bod y gwirionedd yma yn un gyda'r mwyaf anodd i ni i dderbyn. Os di Duw yn llywodraethu, ble wyt ti rwan yn llywodraethu? Be wyt ti'n neud yn y byd rwan arglwydd? A
Dyma dwi eisiau ni drio meddwl chydig bach amdano fo y bore yma. A dwi am ddechrau fel fydde llawer o'r Puritaniaid yn cychwyn trwy egluro chydig bach ar yr athrawiaeth. The doctrine set out, fydden nhw'n deud. Beth ydyn ni'n ei olygu pan dyn ni'n deud fod Duw yn ben arglwydd? Beth cyntaf, a mae o yn syml iawn, mae Duw yn llywodraethu pob peth. Mae'n rheoli pob dim. Does dim byd yn digwydd y tu allan i awdurdod Duw. Mae'n llywodraethu yn y nefoedd. Mi ddysgodd Iesu i ni weddion o gwneler dywyllus megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Hynny di, mae Iesu'n deud, mae ewyllus Duw yn cael ei gyflawni'n berffaith yn y nef o sy'n rheoli yn y nef, boed i hynny fod yn wir yma ar y ddaear, fel ag y mae o yn y nefoedd. Mae Duw yn gwneud, mae'n llywodraethu yn y nefoedd. Am yr angylion mae'n deud ar hwn sy'n gwneud i angylion yn wyntoedd a weinidogion yn fflam dan. Mae'n llywodraethu yn y nefoedd. Mae'n llywodraethu ym myd natur. Mae'r planedau yn symud yn ôl i drefn. Mae'r glaw a'r haul yn tywynnu dan i orchymyn o. Darllenwch benodau olaf llyfr Job yn yr Hen Testament. A mae Duw fan yn sôn am fel mae o. Mae bron, mae'n dweud, Job, bod ti'n trio cystadlu efo fi, wyt ti'n trio meddwl bod ti yn gallu gosod trefn ar pethau? A fedri di alw ar y cwmwl i beri ddyfroedd lifo drosod. A fedri di roi gorchymyn i'r mell dydd yn dod atat a dweud, dyma ni. Pwy ar ddoesineb i'r cymylau a deall i'r niwl, gan bwy y mae digon o ddoesineb i gyfrif y cymylau, a phwy a wnau gostrela i'r nefoedd a'r llwys, nes bod llwch yn mynd yn llaid a'r tywyrch yn glenni wrth ei gilydd. Pwy sy'n rhoi y ryddid i'r asyn gwyllt, ac yn datod rhwyma i'r asyn cyflym y roddais yr anialdir yn gynefin iddo, a thir diffaith yn lle iddo fyw. Ni mae Duw'n llywodraethu myd natur fo sydd wedi gosod trefn natur, fo sydd yn cynnal trefn natur. A mae yna adegau pryd mae'n ymyrryd y myd natur yn dydy. Da ni'n gwybod amdano fo. Yn peri i'r môr coch wahanu mwyn i'r genedl gerdded trwad. Mi nath o i'r haul sefyll i Joshua un dydd. Mi ataliodd o lifer i'r ddonen fel bod y genedl yn cael cerdded mewn i wlad ar addewid ar dir sych. Mi barodd o i wlith ddisgyn ar cneu, Gideon wedyn peidio disgyn ar y cneu. Chi'n bod, mae Duw'n rheoli y myd natur. Daeargryn yn Philippi pan oedd Paul a Silas yn y carchar. A mae Duw hefyd yn rheoli yn ein byd ni, yn ein hanes ni. Da ni'n meddwl am brenhinoedd y ddaear. Nebuchadnezzar, un o'r brenhinoedd mwyaf welwyd erioed, yn teyrnasu wedi ehangu i deyrnas dros bob man. A wedyn, da ni'n darllen ym pedwaredd benod llyfr Daniel. Bod Nebuchadnezzar un diwrnod, wel, oedd o wedi cael breuddwyd, a Daniel wedi deud be oedd yn mynd i ddigwydd, ond un diwrnod oedd o yna ar ben yr Hanging Gardens of Babylon, yn meddwl, dyma'r deyrnas rhyfeddol dwi wedi codi i fi fy hunan. Ac yn sydyn mi gollodd o'i synwyr yn llwyr. A fe gafodd o'i yrru o blith dynion, ac oedd o'n gallu gwneud dim byd, ond brefu fel buwch a trio bita gwellt. Ac wedyn fe ddoth yna amser, ymhen amser, codais i Nebuchadnezzar fy llygaid i'r nefoedd, ac fe adferwyd fy synwyr. Yna bendithiais y goruchaf, a moli a mawrhau'r un sy'n byw'n dragywydd, y mae e'r glwyddiaeth na'r glwyddiaeth dragwyddol, a'i frenhiniaeth o genhedlaeth i genhedlaeth.
Mae'n gwneud fel y myno a llu'r nefoedd ac a thrigolion y ddaear. A fe adferwyd I synwyr o a fe gafodd o'i deyrnas yn ôl. Hynny ydi, mae llyfr y Diarhebion yn ei osod fel hyn, a mae calon brenin yn llawr arglwydd fel ffrwd o ddŵr, fe'i tri I ble bynnag y dymunna. Diarhebion pennod 21 ar adnod gyntaf. Mae Duw'n llywodraethu, yn llywodraethu ni, yn meddyliau ni, yn ffyrdd ni. Rwan rhaid bod yn ofalus fan yma. Tydi Duw ddim wedi'n creu ni fel robotiaid. Da ni yn gwneud penderfyniadau. Da ni'n dewis be da ni'n neud a da ni'n gyfrifol am y dewis hynny. Ond mae Duw mor fawr fel fod yn penderfyniadau ni yn cyd-fynd ochr yn ochr a'i gynllun tragwyddol o. Ac felly, da ni'n gallu sôn am ragluniaeth Duw. Ragluniaeth mewn air mawr, yn dydy, I chi rai ifanc. Ond rhag rhywbeth o flaen llaw, luniaeth, raglunio. Mae Duw wedi cynllunio be oedd yn mynd I ddigwydd o flaen llaw. A da ni'n gallu sôn am bethau yn digwydd, a maen nhw'n edrych fel damweiniau, ac eto maen nhw'n dod fewn I drefn Duw. A nhw'n ffitio'n union I gynllun Duw. Enghraifft, hanes Ruth yn yr Hen Testament. Oedd wedi dod nôl efo Naomi I Bethlehem, doedd ganddyn nhw ddim byd, a be ddigwyddodd? O, dyma Ruth yn penderfynu, o fedra I wneud dim byd yn jyst yn eistedd yn y tŷ fan yma. Rhaid mi fynd allan I drio lloffa, I drio hel chydig bach o yd ar ymyl y caeau lle maen nhw wrthi yn cynaeafu. Felly fe aeth i'r caeau I loffa ar ôl y medelwyr, a digwyddodd iddi ddewis y rhandir oedd yn perthyn I Boas. Dyn oedd yn perthyn I Elimelech. Digwyddodd, damwain, cyd-digwyddiad. Yna, yn rhefn Duw, oedd penderfyniad Ruth yn ffitio cynllun Duw yn berffaith. A fe nath Ruth a Boas briodi, ac o'i llinach nhw fydd os Dafydd, ac o'i linach o fydd os y Meseia. Gwas Abram yn ceisio gwraig I Eisac, yn mynd ar daith, ac wrth fynd ar daith yn cyrraedd rhyw ffynon, ac yn digwydd cyrraedd y ffynon lle oedd Rebecca yn mynd I ddod y funud honno I roi dŵr i'w anifeiliaid. Cyd-digwyddiad? Na, trefn Duw. Joseph, hanes Joseph yn llawn o ragluniaeth Duw yn trefnu. Bod Joseph yn gallu deud ar ddiwedd I oes pan oedd I frodyr yn poeni bod yn mynd I ddial am iddyn nhw'n gwneud cymaint o ddrwg iddo fo. A oedd o'n gallu deud nhw, oeddech chi'n bwriadu drwg i'n herbyn, ond oedd Duw yn bwriadu'r cyfan daioni. Mae Duw yn llywodraethu pob peth. Does dim un peth yn digwydd y tu allan I drefn Duw. Ond mae hyn yn creu problem yn dydy. Oherwydd mae yna ragluniaethau tywyll. Mae yna ragluniaethau tywyll. Mae yna bethau sydd yn anodd i'w deall. A da ni'n dychmygu sut all hwn fod yn rhan o drefn Duw. Mae yna drychinebau y myd natur, mae yna ddaeargrynfau, mae'r pandemig mae wedi creu'r fath I oddefaint a llanast gyda chanoedd o filoedd yn marw, 500,000 wedi marw yn Brasil o'r afiechyd yma. Mae yna ddwyn, mae yna lofruddio, mae yna ddyrgioni ar waith. Mae'r Taliban wedi cymryd drosodd yn Afghanistan a da ni'n cael hanesion o bethau sydd ddim yn dda
yn dod allan o Afghanistan ar hyn o bryd. Ydy Duw'n rheoli'r pethau hyn hefyd? Sut mae deall y peth yma? Pa fath o dduw ydy hwn sydd methu rheoli'r byd? Neu gwaith beth os ydy Duw, y Duw hollolluog yma, yn ddrwg am y fo sydd wedi trefnu yr holl bethau yma? Rwan wrth gwrs, da ni'n gallu dod nôl a dweud, tydy Duw ddim yn cael unrhyw bleser o ddioddefaint a gofid y byd. Pan welodd Eseia yr arglwydd yn y deml, yr hyn oedd y seraffiad ni ganiodd, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw arglwydd yw y lluoedd. Mae o'n sanctaidd, mae o'n gwbl dda, mae o'n gwbl berffaith. A mi ddydodd Ioan wedyn, hon yw'r ganadori yr ydym wedi chlywed ganddo ef ac yr ydym yn ei chyhoeddi chi, goleini yw Duw. Ac yn edrych sy'n ddodd ef ddim tywyllwch. Ac yn wir mi fedrwn ni fynd ymhellach na hyn. Dio ddim jyst fod Duw yn dda, pan gyhoeddodd Duw i enw wrth Moses ar Fynes Sinai, y peth cyntaf mae o'n ei ddeud ydy, yr arglwydd, Duw trigarog a graslon, araf i ddigio llawn cariad a ffyddlondeb. Mae Duw'n trigarog, mae o'n raslon. Fe ddoth Iesu'r byd i ddangos Duw i ni yn do. Yn eb am gwelodd i a welodd y tad, meddwl fo. A be mae Iesu'n ddeud amdano fo'i hunan? Addfwyn ydwyf a gostengedig o galon. Felly mae rhaid i ni nesau at bwnc fel hwn efo gostengeiddrwydd. Mae'n adnod yn Deuteronomium, adnod sydd yn help, dwi'n meddwl. A mae'r pethau dirgel yn eiddo i'r arglwydd ein Duw. Ond mae'r pethau ddatgyddiwyd yn perthyn yn byth i ni yn plant mwyn i ni gadw holl ofynion y gyfraith hon. Be mae Moses yn ei ddeud fan yn Deuteronomium 29, adnod 29. Mae'n hawdd cofio yn ydy, Deuteronomium 29, 29. Be mae Moses yn ei ddeud ydy, da ni'n mynd all popeth. Mae Duw yn gweld y cyfan, tydyn ni ddim. Mae Duw'n dangos rhai pethau i ni, a pan mae'n dangos rhai pethau i ni, mae'n helpu ni i fyw fel y gydylen ni. Ond da ni'n gorfod trystio bod Duw yn gwybod mwy na ni. Ac felly bod o yn gwneud yr hyn sydd yn iawn. Ond gadwch i ni ddeud rhai pethau mae o wedi i ddatgyddio i ni. Yn gyntaf, mae Duw yn caniatáu i ddrygioni ddigwydd. Tydy Duw ddim yn ddrwg, dio ddim yn achosi drwg. Ond meddyliwch ar enghraifft am lyfr Job, y 2 bennod gyntaf yn Job. Mae yna drychinebau ofnadwy yn dod ar ran Job. Mae'n colli eiddo, mae'n colli deulu, mae hyd yn oed colli iechyd ei hunan. Be sy'n digwydd? Wel, Mae'r diafol ar waith, mae'r diafol yn profi Job, mae'r diafol yn trio gwneud i Job droi oddi wrth y Dduw. Mae'r diafol yn creu'r drygioni hyn. A be mae Duw'n dweud wrth y diafol? Pan mae'r diafol yn dweud, di Job ddim ond yn garu di, achos bod ti mor dda wrth y fo. Mae Duw'n dweud, wel, yr cyfan sydd ganddo yn dy law di, ond i ti beidio cyffwrdd ag ef ei hun. A wedyn bellach ymlaen, dweud, oce, mi gei di gyffwrdd a corff Job, ond pai ti a chyffwrddi einioes, pai ti a chyffwrddi enaid o. Y diafol oedd yn dyfeisio'r drwg, a roedd yn atebol i Dduw am hynny, ond oedd Duw yn gadael i'r diafol wneud hyn. Chi'n gweld, mae'n profiad ni yn deud, pan da ni'n gwneud pethau na ddylen ni,
Da ni'n gwybod ni iawn ma ni sy'n penderfynu gwneud hynny, dydyn ni. Da ni'n gwybod ar un olwg nad oedd dim rhaid i ni wneud. Doedd dim rhaid i fi ddeud y gair angharedig yna nes i wrth rhywun diwrnod o'r blaen. Ond mi nes i ddewis i wneud o. Oedd dim rhaid i fi fod yn hunanol bob amser yn wyneb yr bobl sydd o nghwmpas i. Ond dwi'n dewis bod yn hunanol. Da ni'n gyfrifol am hynny. A mae Duw yn caniatáu i ni fod yn hunanol. Mae'n caniatáu i ni weithiau i ddeud y gair cas, i wneud y weithred angharedig, i beidio gwneud y daioni y ddylen ni wneud. Mae Duw yn caniatáu i ddrygioni ddigwydd. Ond mae yna ddiwrnod yn dod, nesaf, mae yna ddiwrnod yn dod pryd y bydd Duw'n rhoi stop ar y drygioni. Paul yn dweud wrth bobl Athen, gosododd Duw ddiwrnod pryd y bydd yn barnu'r byd mewn cyfiawnder. Mae yna lun o dan wedi baratoi ar gyfer diafol a'i angylion. A mi oedd y proffwydi yn sôn am ddydd yr arglwydd yn dod, yn gyson yn doedden nhw. Y dydd y bydde Duw yn dod i farnu'r ddaear. Mae yna hyd yn oed sôn am ddydd dial ein Duw ni. Dydd y bydd pob pechod yn derbyn i gyfiawn dal. Rwan, i ni mae hynny'n swnio'n od. Tydi defnyddio'r gair dial a Duw ddim yn teimlo'n gyfforddus. Ond wrth gwrs tydi dial Duw ddim fel yn dial ni. Mae Duw'n gwbl gyfiawn a mae'n talu'r hyn sydd yn iawn am ddrygioni. A dyna pan fod Duw yn dweud, mae fi piau dial, mae fi a dalaf yn ôl. Peidiwch chi a'i wneud? Mi na i wneud o, achos bydda i'n gwneud mewn ffordd sydd yn deg ac yn gyfiawn. Ac wel, dyna pam da ni'n gallu fforddio bod yn garedig tuag at bobl eraill. Da ni'n gallu fforddio bod yn garedig tuag at y rhai sy'n anheg tuag ato ni, neu sydd hyd yn oed yn gwneud drwg i ni. Achos dyna nath Iesu, ydych chi'n gweld, pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi nôl, pan fyddai'n dioddef, ni fyddai'n bygwth, ond yn ei gyflwyno ei hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn. Dwi'n mynd gorfod dial, achos dwi'n gwybod bod Duw yn mynd i ddod a thegwch i'r sefyllfa yn y pen draw. Mae o'n mynd i wneud yn sydd yn iawn. Mae pob drwg sydd i wneud i mi, mae'n mynd i gael derbyn i gyfiawn dal. A peth nesaf yn drydydd. Mae Duw mor fawr, mor alluog, mor daer o blaid cyfiawnder ac mor drigarog fel i fod o yn gallu dwyn cyfiawnder allan o drygioni mwyaf eithafol. Rwy'n mae yna lu o lefydd lle fyswn ni'n gallu mynd i geisio dangos hyn. Ond falle mae'r lle i fynd ydy un o'r llefydd mwyaf tywyll a dychrynllyd yn hanes yr holl fyd. At y groes. Mae'r apostolion chydig wythnosau ar ôl y croeshoelio, maen nhw wedi bod o flaen y Sanhedrin, Pedr ac Ioan, a maen nhw wedi cael eu bygwth, a maen nhw'n mynd nôl, a maen nhw eisiau hyder, maen nhw eisiau dewrder i fynd ymlaen i gyhoeddi gwaith Duw, efengil Duw, a maen nhw'n gweddio ar Dduw. Yn Actau'r 4 bennod, adnod 24, maen nhw'n gweddio fel hyn. O ben llywydd, tydi a wnaeth y nef ar ddaear ar y môr a phopeth sydd ynddynt. Duw sydd wedi creu popeth, yn cynnal popeth. A bellach ymlaen yn y weddi, maen nhw'n dweud fan hyn,
canis ymgasglodd yn wir yn y ddiana son yn erbyn dy was sanctaidd Iesu hwnna yn einiaist. Herod, Pontius Pilate yn yd ar cenhedloedd a phobloedd Israel, i wneud yr holl bethau y rhaglunio dy law ath gyngor di iddynt ddod. Oedd e wedi cynllunio bod y fab yn mynd i fynd i'r groes. Oedd e wedi cynllunio bod o'n mynd i ddioddau. Oedd e wedi cynllunio bod bobl yn mynd i fod yn gwneud y pethau ofnadwy yma i dy fab sanctaidd gogoneddus di. Pa ddrwg mwy allai ddigwydd? Beth waith allai ddigwydd na fod y Sanhedrin, yr archoffeiriad, Herod a Pilate yn cynllwynio yn erbyn y gair a ddoth yn gnaw, diwdod wedi dod yn ddyn, a hoelio hwnnw ar y groes i farw. Ond mae'n rhan o gynllun Duw. A dyma'r cynllun sy'n dangos fod Duw gyda ni. Yng nghanol yn gyfudie, mae o ei hun wedi dod i'n plith i rannu yn gofid a'n cur, i gymryd yn beie ar ei gefn ei hun. I signo i maes y gwenwyn ar oedd y sarff i ni, ac wrth y gwenwyn hwnnw yn marw ar galfari. Mae hyn yn ogoniant mwy rwsyd, na sef o wedi'n creu ni heb y posibilrwydd bod ni'n mynd i bechu. Sef wedi'n creu ni heb bod hi'n bosib i ni bechu. Mi fysa hynny yn rhyfeddol, a mi fydde fo yn ogoniant mawr i Dduw fod wedi creu creaduriaid sy'n gallu rhoi y fuddod pur a llwyr i Dduw. Ond rwan, da ni'n gweld y Duw sydd wedi caniatáu i ni fynd y ffordd da ni isio, ac eto sydd wedi llewyrchu i oleuni fewn i'r tywyllwch mwyaf da ni wedi gallu greu. A di'r tywyllwch ddim yn gallu trechu y goleuni yma. Gadwch chi fynd nôl at Eseia. Mi oedd wedi bod yn proffwydo barn. Oedd o wedi dweud mae Israel, mae Juda, mae pobl yr arglwydd, mae Jerusalem, maen nhw'n mynd i dderbyn y fath farn am ei bod nhw wedi gwrthryfela yn erbyn Duw. Ond mae yna ddydd yn dod pryd mae pethau'n mynd i newid. Cysurwch fy mhobol, mae'n dweud ym Mhenor 40. A wedyn mae'n mynd ymlaen fel o'n i'n dweud yn Mhenor 52 i sôn am y newyddion da sydd yn dod. Wel, mi nes i ddarllen o Habakkuk yn do. Oedd Habakkuk yn byw dipyn amser ar ôl Eseia, ond yn byw yn y dyddiau oedd Eseia wedi proffwydo amdanyn nhw, pryd oedd pethau ofnadwy yn mynd i ddigwydd, y farn yn mynd i ddigwydd. Wele, medde Duw, rwyf yn codi'r Caldeaid, y genedl greulon a gwyllt sy'n ymdaith ledled y ddeiar i feddiannu cartrefi nad ydych neiddo iddynt. Dyma'r Taliban yn codi'n de, ac yn ymosod ar Juda. A doedd Habakkuk ddim yn deall a'r swydus ac ofnadwy ydynt yn dilyn ei rheolau a awdurdod ei hunain. A Habakkuk yn dweud, hold on wan, ti sydd â thylygaid rhy bur i edrych ar ddrwg ac yn ellu oddef cymwru pam y goddefi bobl dy llodrus. Mi benderfynodd Habakkuk aros a gweld safaf ar y fy nisgwylfa a chymryd fy safle ar y tŵr, syllaf i weld beth o ddywed wrthi, beth fydd ei ateb i'm cwyn. Ar y tŵr oedd o'n edrych allan. A dyma geiriau Eseia yn dod iddo fo. Morweddaidd ar y mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch.
yn datgan daioni, yn cyhoeddi iachawdwriaeth sy'n deud o Seion, dy dduw sy'n teyrnasu. Fe gaiff pobl Dduw ddod nôl i Jerusalem. Yn wir, mae yna fwy yn mynd i ddigwydd. Cysurwch, cysurwch fy mobl, dyna ddywed eich Duw. Siaradwch yn dyner wrth Jerusalem, a dywedwch bod wrthi ei bod wedi cwblhau thymor gwasanaeth, a bod ei chosb wedi ei thalu. Yr oedd Duw yn trefnu ffordd i ni dderbyn maddeuant. Crist yn dod a chymryd yn beie ar ei gefn ei hunan. Ac na, da ni ddim yn gweld y pen draw. Da ni'n gwybod yn y pen draw yn bod ni'n mynd i allu gwneud, yn bod ni'n mynd i allu dweud, fe Iesu a wnaeth bob peth yn dda. Byddwn ni'n gallu edrych yn ôl a dweud, waw, pan o'n i'n nghanol y tywyllwyr oedd Duw yn cynllunio daioni ar yng nghyfer i. Sut mae arnoch chi heddiw? Yn gyntaf, ydych chi'n wynebu sefyllfa o ofid? Ydych chi'n wynebu sefyllfa anodd? Hefyd i'r deall yn iawn pam fod pethau mor anodd. Mae'r cwbl yn ymddangos yn ormod i chi. Trowch at yr un sydd yn gwybod ac yn deall eich amgylchiadau chi. Yr un ddydodd Israel pan oedden nhw yn yr Aifft dan ormes Pharo, mi a hwn oedd i wrth eich dyluriau chi. Yr un ddydodd yr apostol Paul pan oedd o'n teimlo bod y problemau oedd yn wynebu yn ormod. A Duw'n deud wrtho fo, digon i ti fy ngras i. A Duw'n dod fel tad cori Ten-Boom efo'r tocyn ar yr adeg iawn. Duw'n dod i ganol y sefyllfa, dechu yn ei wynebu yn eich anawster. A mae'n deud, gadwch chi'n ngras i eich cynnal chi rwan. Gadwch chi'n ngras i gyffwrdd eich bywyd chi. A dod â chi trwy hyn yn fwy na choncwerwyr. Digon i ti fy ngras i. Ydych chi falle yn profi anhegwch yn eich sefyllfa? A rhai o'ch cwmpas chi wedi gwneud cam â chi. Ydych chi'n teimlo bod pethau ddim yn deg. Trowch at yr un sy'n gallu dwyn daioni allan o bob sefyllfa. Cofio Joseph. O'r fath rygioni i frodyr o yn gyntaf yn tynnu fantell fraith oddi arno fo, i fwrw o fewn i bydew. Wedyn yn ei werthu fo, gwerthu i brawd i hunan. A be mae Joseph yn deud wrth i frodyr yn y diwedd? Roeddech chi yn bwriadu drwg yn ferbyn, ond tro Duw y bwriad yn ddaioni. Dych chi mewn sefyllfa anheg, dych chi'n teimlo fod pethau ddim yn deg. Fe brofodd yr apostol Paul lot o anhegwch, fe gafodd ei daflu'r carchar, fe gafodd ei chwipio am ddim byd, ond rhannu efengyl gras Duw. Ac eto dyma fo'n deud, gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio ar daioni gyda'r rhai sy'n ei garu. Y rhai sydd wedi galw yn ôl ei fwriad. Bwriad Duw ar gyfer ei bobl ydy bywyd, gogoniant, tangnefedd, llawenydd di ben draw. A mae hyd yn oed y profiadau anodd ych chi'n wynebu rwan yn mynd i fod yn cyfrannu mewn rhyw ffordd tuag at y llawenydd fyddwch chi yn ei brofi rhyw ddydd. Ond yn drydydd, oes na rywun tybed sydd wedi cael eich argyhoeddi fod na ddrygioni yn eich bywyd chi? Pan mae sôn am Dduw a dydd dial,
dydd y farn, pan mae hwnna yn codi braw arnoch chi. Bo chi rywsut dan gondemniad Duw. Cofiwch, mae'n ddydd gras heddiw. Fe ddydodd Pedr pan oedd pobl yn dweud, wel, pam bod Duw ddim yn rhoi stop ar ddygioni. Pam bod Duw mor hir cyn anfon Iesu Grist yn ôl mewn gogoniant a rhoi diwedd ar y drygioni. Fe ddydodd Pedr bod yn amyneddgar wrth eich mai, am nad yw'n ewyllysau neb gael ei ddinistrio, ond i bawb ddod i edifeirwch. Ond fe ddaw dydd yr arglwydd, fel lleidr yn y nos. Mae'n ddydd gras, a mae Duw wedi trefnu ffordd i chi wybod am ei faddeuant llawn. Os ydych chi dan ar gyhoeddiad heddiwch bod chi wedi'ch condemnio, rhowch eich ffydd yn yr un all eich gwaredu. Yr arglwydd Iesu gymerodd yn beian ni ar ei gefn ei hun ac ath i'r groes i wynebu'r tywyllwch eithaf eich mwyn chi. A dyma'r newyddion da. Dyma pam y mod i yn gallu sôn am yng ngwaith i fel y gwaith mwyaf gogoneddus, fel yn Eseia 52 adnod 7. Mor weddaidd ar y mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch, yn datgan daioni, cyhoeddi a chawdwriaeth, sy'n deud wrth Sion, dy Dduw sy'n teyrnasu. A mae o yn teyrnasu heddiw. Boed i ni gael hynny yn gysur, yn obaith, yn ogoniant, yn rhybydd, ond yn fwy na dim, yn annog, yn annog ni roi'n ffydd yn yr un sydd yn llywodraethu. Gadwch i ni ganu emyn wrth i ni feddwl am gloi. Y bugail mwyn, o'r nef a ddaeth i lawr, i geisio'i braidd drwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe.
Gadewch i ni barhau i fod yn ddoeth mewn daioni, ond yn ddiniwed mewn drygioni. Ac felly buan y bydd Duw'r heddwch yn sathru Satan dan ein traed. Ac iddo ef, sydd yn abli'n gwneud yn gadarn yn ôl yr efengil yr wyf yn ei ffrigethu a'r genedwri am Iesu Grist. Yr unig ddoeth Dduw trwy Iesu Grist, iddo ef, y bôr gogoniant am byth. Amen.